Hai, jotono lam sogo te waisa ani YouTube channel lo. Ini kan ke kolomani, marke kolomani sai malia. Asu kolomani, kita mau kan ke ang sini rabar bagano pai sok pajak. Iko nadi rabar bagan. Iko orang pajak, tam ke kolomani. Kolomo noi noksingo toy malia, tongwese malia asu kolomani. Kan ke ang tabo kisa. Rabar bagano pai tongka nokbar bu asuke nokbar bu ang pai mala pailia tasing kan ke ang yang naik klai mani nokbar sekeba pai tongon ke tabon kan ke nokbar bu pailia gang pai man kan ke nokbar bu sibli yang tongka kan ke norok nang zaman sak punukano tini ani blog video norok joto nai tongdi te ano support khai tongdi ani channel norok pulian sini pai thak jora se sak nai tongdi naidi asuke satung tung mani petini mi ani simina asuke satung besak rok se kolom bai khatung bai kha besak rok asuke satung tung mani pa asu khumrok puje thoi thang pai ne ha satung ni bagoi satung tung mani mar ke tung kha suk satung tong man glakha satung tung mani kolom mani yang rabar bagan bising se phaima tong phaisiyo tong ke asu ke kolom kha satung se komiya tung mani ko se komiya kan ke rabar boraja tini kan ke rabar rok thomja gya ang tam ke scrap khaina hnoi naidi ora phangsa pungting tong kha scrap de kha kisanai na khasuk yo khasuk tam ke khnap saroi rok kan ke to khai thangnai scrap khama bo sao tam ke scrap ni dam to 130 টাকা ro khai mano kok kurai ho to pungi tong kha tung ke pung tong kha ro ke sari thangnai kha tong te yang hangge sini nok ganani rabar bagan tabo hinkan ke kisa saka dige thangana borok kisa mwkhoi sani phadi hene ano ringjak hinkan ke ang tabo thangoi tongo thaisrem bo thaisana hnoi norbai baksa aro palma layano saman rok phunano nai tongdi ani blog no se sak ei biak thanai sa eye ai mahangla thina nukjago ini mokol kol hanuwo iko sok se mo sok kalai mokol kol ha a Utama, mwkhoi le, iko sok pai ka brong nungo, yey no doi, pale faite ase asung me ko, kan ke papor kisa rokha na sajak nai jadi hnoi, inke ora tong thaisrem buthai. Sabo sana musuk sadiano mosoke thaini tong duita ingke ke papor tongo ingke poila papor no skang sanai ingke buni pore ke thaisre mwkhoi sa sinai ingke nai tong di ko tabang gangga ang papor chai tongo poila papor chawang buni pore ke mwkhoi sanai mwkhoi poila sakhan ke buak khoi papor bar maglak buni bagoi papor no skang sakha Tabon kan ke thaisrem cha sinai asuke khoi kha baba video kana lasi jakpo kan ke ang mala kar lia kang sai sung sa ga ma phung si kana rong no Pri musik tama khai khai yo thalai
tao mình chơi hả cái một số dối sao mà đi ăn ta nè ý thì được sao tao nâng đi xếp bắp ini con này đi kurwa supply tong ha ang busan ini phaijak tama kurwa lại ni tama kurwa sadiba busuk thok sani musola comment khai di like khai di share khai di subscribe lại saya dai khok ra দিব subscribe lại sai thô đây đi có mà mình sống say tong ha cả cái sống oke mui was rupai ba di 5 number biri rupai đấy kok sih suya lại có đi ba này có được có xí xí rồi để saya cái tờ thì tiêu thò đấy tí cái tem masa thay kha nâng sa ha con gái nè sao được kìa đó ba được ôi Dedeng guys ani mui kaisa orka mwkhoi belai tongo sabo sini comment kaisa di orka mui masing tongo mui masing kayang kan ke ani subai rok thai tongkha subai ko gan ke sari ni mai mui sona bagai subai rok de tongkho to de tor kha phaisa ro de ka kha nai nai na hanoi obising hap na hanai phaisa ke ta ka sikon oin tong mani bagai khaglia iko angkai mani hasuk ongkha tao gan ke berayoi nogo sokpe kha mamui song sinai tabo khan gan ke mamui song nai tong di ani mamui song ma tini toma mamui song nai ang norok nai tong di ani mamui song ma tabo gan ke ani husband song biruni ani phayoi shopping khai to bokha toma to bokha han male amoke mango sinale moba toma takjak saiman yang bumung ronai sadin rokomen kai gan ke ro me ki ta potong moke achar mai ro bai miss khai jaba go moke iko dasmin thaisa gani husband ni khan kono rok no phunugla ko nai di ni khon mai ang mui tong ro ko le ekdom fresh ko leisi ko ro gan ke abu tu tongo abu tu bai mukhumu awan di songai oke abu tu moi abu tu bai mukhumu ngai choto nai dong tawo hiang moi songai tongo ani moi already kutu dong kha ini nani moi kan ke wak bahan bai moi wak mia wak bahan bai mia ko nai di mo te bu kholo ko nai norok bo hai ke songai chai nai di mia bai wak bahano angke thokjago norok songai chago na mo khaklayo ang simi to songai chai norok jo to songai cha na ne ang wan shogo eko hoko phai tong pha dongo angke wak bahan bai mia song ka hanke bo wak bahan ne ko khul tong ade amna suk kupu bo khan de na bo khul na kang ham sai kya tam ke bakhan kesak kan ke ang thokjago Abon kan ke moi kutu goi tongkha bono kholo goi ronai norok bai ke songai jadi ang to songai jao comment bukhai kisa side odi inkite pot kaisan kan ke iko nai di abai alu te abu toi roi songjak ko nai di mona nai tongkha ni abai alu te abo khai songmani abo toi miss khai kisa miss khai songmani kini nani mo hinkan ke pot kai noi joto nai tong di payasak ani blog video